Obiyake gima omwanchi omuliyeli abegetaseni kia Ndizi TV nebiro bindende tukumira na asemesa ya mangana majia elinde ngomanye na raya berekago kolekana korwa chingongo chonsi inyichense chinse mochichi mitandao asensemo ya Facebook na bakwenda kutubuatia gwetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na baiga sensemeri ya website www.ndizitv.net iritere Kerubo Frida nalyo kanike una chibi channel yogira gwekira sole asenchire abende na renyanchama Abigail na sinsemo chibi yorokaile ni gutokubwatenere Lydia Musekuli ndito skato nyegera ngwira nanda segeke kekerobosio elinde ngomanya mange asenchira yowenya. Omwanchi omulireri yango kwaligani bene ilinde tobeto gusanga subwamo gochaka bono iga goika omwelyo amayaye birebigani gotoka chaka kurwa sorgongo rwagusi anene kurwa ase ekenyoro keligia Iranda anene kurwa ase ewodi ya Nyakoe asensemo ya Bugetaurio tu ase amateya moya bereke weso kyana boigo kogania abasamalia bayako basira ilinde kwanekenga obugima ngogendera bole ase enkeyo ayamagiga ayomumura oyomo obwimyake meke gotigara asenkeyo na boigo gotwara obolema asikurende abereka gosinyo kugenderia obugima bwaye Angoro Timothy Maguto ninja ndegete na iboltikinde malete lakini nale malira igoro Timothy abere gago chandika sama tukamatambe nyore ndagera kanyora ne shida ekara tware siria toko mobegera tutamobegera ti na bago saba ifu na babo mwabana aro nere chinda cha murire cha mukori omwana okoro Timothy asamenyete enyumba ya yerete nyore okorara ne shida ekare mbure gotu ni gako ibacha ba meire mama omwabo okure bona bali na ngina koro ogotire pi neta tawati nguru no mwana oyo mumuru mwa tayo ajete nairo bitanye koirana na ase bakorara abo atoboko nyumba teyo bochogete kuruoro eretete emirangu ya gake togosaba oyo bwata moyo umuya arusi kende asapoti Timothy na ga story to wato montokoro como MCA oito oyagi osore konya Timothy omo MP ito Anthony Kibagendi otakonya ne gavana ya ito Simbarati tokonya gaki Huska busio asa yagendete kwene kiweme yorogongo rwagusini gomo Women Rep County ya Kisii Doris Abuli litkolera bakago kora bene etara ya yegoika ase echiro yasunika elinde gosangirelia ebirenge lyo kubatikana negesima ikikyabete kego kunywa ase chensemecho nigo abunchirelia babere bakwe murungani korwase echiro yasunika kubatikana no kuborwa kwa mache asibane kiribuna nigo amagimabo abere gako gosererigwa kubwatikana namna nigo amaroire arabega kwambukira sobo chenu butaraba bogo ikiranirwa ase chinsemeje okorende Doris nigaine kebuna nachikoine kyagusina chikubeka emerobeli kubatana serikali ya county ya Kisii koine kebuna egesime kyongo korakere emirimo asoko ne kebuna abunchirira abo babere bakoinyorera amache nonyana bonigo abakago kwanera igoro yengana yeubi yaberege koine kigwa gusege kolento muchanda chinsemecho asabuli serikali ya county ya Kisii koimukia egetambukero kwene kebuna ngoro sigwere ase chinsemecho Karachi campaign 2017 mba igorete amache ekero ba igora amacha yaiga amacha yakabaga gotumega agaika akabata liko kora ko 2022 njebuna mama county ninganjete ko kora chi initiative cyo kwa banyina amache naro batiganyite to kiwe this problem amacha bororo to beke sola yani sababu teyo abangina babechira amacha yali mire batagwenere tuko bangamba bwati mache guseba guchikogora ncha amacha negale
yes sola mbali wakana Kenya Power toko hand over uchese community management ye chiro bamanya boka banyene buna bako manage amacha yo na liara bakonye aso gosibichingeni na barabwa banyene kunywa igo na arolire project yembiero muchando noro monene twanyolire echire yegere enchafu mono kabisa lakini bono ko be department yiteri ye human resources yere ye county ngole nge county gure buna bana inchi batebirenga baki baegwe echire rensa nchako bana atebeta na amache. I will make sure there is water abanyina baito batumie ekiagara obagoteba machi no bugi kubwatikana n'emibere yabeire gekoruborwa asensemo yakware nigo mukagerwa yomo abere gakobekwa byara kingaki agendete gutangwa ase kyabisi kinene kya DCI miyumochi o Nairobi okwana mutenenelyo monene o DCI Mohamed Amin nigabaga kweneke bino mukagerwa yo nigabetega kobekwa byara ase nyombe yamo yokwegokya kingaki alikurigiriria ansemeri yechikosori yechingoyo. In our relentless efforts to deliver justice to the quarry dumping site murders and for us to give closure to the devastated families, we have this morning arrested the prime suspect, already identified to you guys by the Acting Inspector General, known as Collins Jumaisa Halusha, 33 years old. The suspect was arrested at Soweto in Kayole sub-county this morning at around 3 a.m. in a joint operation by the DCI and the National Police Service officers. He was arrested outside a club where he had gone to watch the Europe 2024 football finals. His pursuit and subsequent arrest followed a very thorough forensic analysis of a mobile phone that belonged to one of the victims, namely Josephine Mulongo Owino, where some mobile money transactions were conducted on the very day Josephine went missing. Tinga kicho boigo nigo Mohamed anekia gukora obutuki ase enyomba yo mukagerwa asiboiga anekia konyora ebintu ebikagire gutumekwa ase oboiti gati yabiri byababi gotokekana ase nyombe yo ngamone sim card chisimi omoro ni gati ebinde ebinge asane kebna nigo obutuki bogendete kokorekana elinde kumanya oboene bwinganiyo. 100 meters from the crime scene, that is the quarry dam, where the bodies and the body parts have been recovered. We conducted a quick search in the house, which led to recovery of the following very crucial exhibits. We were able to recover 24 Airtel SIM card holders with new SIM cards, 8 smartphones and 2 feature phones, 1 laptop and 1 hard drive, 2 flash drives and a memory card, 1 machete that we believed was being used to dismember the victims, 12 nylon sacks that we are going to show you guys very shortly, similar to the ones that were being used to stuff the bodies at the quarry dam. 1 pair of industrial rubber gloves, 6 national identification cards for men and 2 ID cards for women, 1 pink female handbag, 2 pink female panties, 5 rolls of cannabis sativa, 4 huge clear sellotapes, some of which were recovered
at the scene. So these ones are similar to those ones recovered from the scene. We also recovered 1 reflector jacket, 2 title deeds, 2 notebooks, and assorted documents. Egati ya barandi ya korase kaunti ya Bungoma nigo besokiri bene na koeni kebuna ichine chinga kichingia chogokora amunchirilio asensemo ya katiba bagokwana nigo bene kebuna abasae babiri bagwesoke bene na bigo kwemurunga nigo yo bakoreri bwe serikali anene asensemo bugima bogendete gokongasi baganire serikali gokora amunchirilio chinga kicho boigo nigo baganire chiabisi chibe chikorosigwa ase serikali anene kumulikira asensemeli yebirogo byo women rep asensemo yobo governor abaseneta nabo igo ababunge babene. Je, kuna uwezekano kuna ofisi zingine ambazo hazifai Kenya, kwa mfano kama zile ofisi za women rep? Mtu ataniconvince sana niambie kazi yao ni kazi gani na budget walio nao ni kubwa. Ni muhimu pia tuangalie Senate ni muhimu. Maana mimi kwa maoni yangu ninaona ile kazi Senate inafanya, auditors wanaweza fanya oversight kwa county governments. Kama kuna ofisi ambazo ziko na duplication of roles, we also ask that such offices to do away, we can do away with them so that we can live within our means as a country. Kuna pesa mingi inaharibika na pia bila kusahau hili, kuna a lot of corruption scandals zimelala katika ofisi mbalimbali katika judiciary. Pesa za Wakenya zenye zimeibwa, tunaomba pia rise this time round, hizo pesa zirejeshwe katika kikapu cha taifa na sifanye maendeleo. Okoburu wako bulindini gokwabere gokwenekigwa asensemo ya Murang'a asobo ibina boigo obusagani bugendeta kwenekigwa ase kiralitko aya magiga y'abantu batano noyomo gutarira ase kinyareke mu mechensemecho naboigo gokora oboibi ase kurende babete bagutigira egati y'abamenyi bensemeyo chingoma chintindi abagendete konyora obogwene anonya naboni gabamenyi bensemeyo babere bagweso kebene nabo igokomochia serikali anena abanyanyimbo ase ogotaimukeria abaibya bwegetambukiro no nyamagayo gosokia amalietabo. Ilifanyika ilikuwa ni kama mwendo wa saa 4 saa 3:30 mpaka saa 4 ikielekea. Ndipo kuwa naelekea nyumbani nikakutana na magaidi. Ama gaidi wakanifahamia. Waliponifahamia sikuwa na otherwise sababu walikuwa wengi. Wakaanza kunipora kama nishika, wengine walikuja na mapanga wakatakata. Watu mimi nawajua ni wawili, lakini walikuwa wanne na wengine wawili. Najua mmoja ni anaitwa Boni, huyo mwingine anaitwa Michael na Ng'ang'a. Hao wengine si kuwajua. Tunawajua na kazi yao ni kula miraa, ng'ombe. Sasa tukaangalia tukaona afadhali tukae namna gani? Tushikane juu tufanye kazi na serikali. Juu serikali kiatulajwa watu wakafanya kazi wakiwa pamoja, wakiwa nini? Kuna nyumba zimechomwa ni iko nyumba. Kuna moja ni akina kuna nyumba 6 isachomwa. Moja iko Liatu, 3 iko Liatu, hizo nyingine iko hapa nini karibu hapa mto. Manchu murigelia kurwa soroboti uruni ne kiromweli oba mangana maya asebire biga kurinde toska tonyegera chikoraga chinsa 10 ayona mange ne nyara sinchira yo winge na bakwanda utubwate chinse mochi che mitandao asensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Magech kamera soko nikimna ebicha na bageli ogiria gukira sole asenchira ya bene nerenya nchama Abigail na bagotobe tukubatenere Lydia Muse asechinse mochi biarkelia na nchiria nenkerubo Frida twara obuligelia orobia. Ndizi TV, Ubwansu,
Womogusie.